Oke bos, di video kali ini kita akan coba sharing tentang bagaimana cara melepas RAM atau memori di sebuah CPU komputer desktop ini ya. Jadi komputer kan ada banyak jenis, ada yang all in one, ada yang laptop, ada yang CPU. Nah, kali ini kita akan coba melepas RAM yang ada di CPU. Tapi sebelumnya, bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu, karena subscribe itu gratis. Oke, langsung saja. Pertama kita buka baut apa yang di skrup yang ada di samping. Oke, ini biasanya bentuknya skrup, ada yang putaran kayak gini ya. Yang putaran kayak gini pun disediakan ini skrupnya. Ini skrupnya plus. Nah, dia juga bisa langsung pakai tangan. Oke, setelah itu kita tinggal buka, tinggal dorong ke belakang, cetak. Oke, tinggal tarik. Ini dia. Ini dia isi dari komputer CPU. Oke, ini adalah mainboardnya. Ini ada RAM-nya. Oh, ini RAM-nya ada 2 buah guys. Jadi ceritanya ini CPU ku iki rusak. Nah, jadi ya kita mau jual yang bisa dijual. Mainboardnya rusak, yang bisa dijual ya harddisk, RAM, power supply, sama ini case-nya ini. Oke, jadi untuk ngelepas RAM itu gampang banget ya. Di sini ada pengunci putih ini. Nah, ini ada 2, atas dan bawah. Untuk melepasnya kita tinggal tekan keluar, jangan kebalik, jangan tekan ke dalam. Kalau tekan ke dalam itu masukkan, dan lepasnya harus bersamaan, karena kalau satu-satu nanti bisa merusak bisa merusak konek-konekan ini boardnya, soket boardnya. Kita langsung aja. Jadi seperti ini, atas bawah tinggal tekan, langsung jatuh ya. Ini kalau nggak hati-hati, cuman kalau satu-satu ya nanti bisa merusak ini. Jadi kalau satu-satu dia jungkit satu gini ya, ini bisa rusak jungkit satu. Kalau dua-duanya ya harus ditahan seperti tadi ya. Seperti tadi kan nggak ditahan, akhirnya jatuh. Ini 2 GB DDR. Nggak fokus. Udah fokus belum? Oke, kita lepas yang satunya. Tapi dengan pelajaran yang tadi, kita harus menahan juga di atas biar nggak jatuh. Nah, seperti ini. Jadi ditahan. Kalau sudah gini tinggal tarik. Nah, ini adalah yang kedua. Ini adalah cara melepas RAM yang benar, nggak kayak yang tadi sampai copot ya. Bener yang kayak ini tadi ya. Jadi ini adalah RAM-nya DDR2. RAM-nya beda ini, mereknya beda. Mereknya beda ya.
Ya wes lah, nanti ini mungkin kita jual. Oke, selesai, kita tinggal ngembaliin ininya, ngembaliin tutupnya. Set, ceklek. Nah, tinggal ininya. Selesai. Oke, sekian video dari kami, semoga bermanfaat. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye.